a blind, impumyi. He's a blind, he's a blind, ni impumyi. Blindness, ubuhumyi. She has blindness, she has blindness, afite ubuhumyi. To blind, kugira umuntu impumyi, cyangwa se mu yandi magambo kujijisha umuntu ukamugira igicucu, ukamwereka ko nta bwenge afite, icyo gihe uri kumublindinga. Don't blind me, ntungire impumyi cyangwa se ntungire igicucu. A mad, umusazi. Are you mad? Uri umusazi? Madness, ibisazi cyangwa se ubusazi. They have madness, bafite ibisazi. This is madness, ibi ni ubusazi. A madman, umugabo w'umusazi. He's a madman, ni umugabo w'umusazi. Captain, umutwazi w'ubwato. Ship, ubwato bunini. He's a captain of the ship. Ni umutwazi w'ubwato. Pay attention, hano mwitonde, hari ship y'intama yandikwa gutya, hakaba na ship y'ubwato yandikwa gutya. Contaminated water, amazi yanduye cyangwa se amazi yahumanye. A hill, agasozi. Hills, udusozi. Mountain, umusozi. Valley, ikibaya. Mountain zone, agace k'imisozi. I am in the mountain zone, ndi mu gace k'imisozi. Savannah, umukenke. Forest, ishyamba. A field, umurima. A pitch, ikibuga cy'umupira, ikibuga bakiniramo umupira. Property, umutungo. Property management, imicungire y'umutungo. Property of government, umutungo wa leta. Private property, umutungo bwite. Common property, umutungo rusange. Treasure, ubukungu cyangwa se imari nka zahabu, imiringa, silver ndetse n'ibindi byinshi. A seller cyangwa se a trader, umucuruzi. A buyer cyangwa se a customer, umuguzi. Commercial cyangwa se trading, ubucuruzi. A goods cyangwa se products, ibicuruzwa. Production cyangwa se harvest,
umusaruro. Pill, cyangwa se tablet, ikinini. Injection, urushinge. Vaccine, urukingo. Painkiller, umuti, utunini tugabanya uburibwe. Antibiotics, imiti yica mikorobe. Dose, ingano y'umuti ugomba gufata. Prescription, amabwiriza uhabwa na muganga ukurikiza ufata imiti. Symptoms, ibimenyetso by'indwara. A fever, umuriro. Hano bantu banjye, hano ntidusoma a fever, dusoma fever. A fever, umuriro. A pain, uburibwe cyangwa se ububabare. Echo, inkorora. Headache, kuribwa umutwe. A surgery, kubagwa. Scan, guca mu cyuma. A test, ikizamini. A treatment, ubuvuzi. Wound care, kwita ku gikomere. A scar, inkovu. Surgery department, icyumba babagiramo. Nutrition support, imfasha mirire. Epidemic, icyorezo. Pandemic, icyorezo cy'isi yose. A virus, ni virusi. Antivirus, umuti ugwanya virusi cyangwa se icyorezo. To spread a virus, gukwirakwiza icyorezo.